tout le monde! Ça va être un gros final à 4 chars, c'est pas grave, ça va bronzer. Hey, toute une finale! OK! OK! Christophe Deluxe, éliminé! OK, on roule la machine! Chacun son tour.
encore un autre qui est là. C'est vraiment ça. Oui, ah, mais on va revenir en vie. Yo, OK. De retour. De retour. Alors, lance pas comme ça. OK. On fait une minute féroce, OK? Qui va se remporter la première position? OK, grand chasse de bloc. Non. J'avais le motivé. Non, rien qu'à côté, c'est pas OK, on se place. Mais pas, hein, vous avez 2 minutes pour donner un coup. Hey! Un bon coup frontal. OK, les chars sont accrochés. On joue dur! C'est bon! OK, vas-y, on s'en casse! Prends tes blocs! Recule-toi! Recule! Dans des tabarnaks de courant, c'est bon en estimant. Deux bons excellents coureurs. J'ai pris. C'est lui qui a fait le dernier. Ouais. Ah ouais, il prend toi un autre temps!